Чӑваш Ен хӑрушсӑр тата паха автомобиль ҫулӗсем наци проекчӗ туллин пурнӑҫланасси иккӗлентерекен тӑхӑр регион йышне лекнӗ. Вырӑнти халӑх фрончӗн хастарӗсем ҫул-йӗр мӗнле тунине тӗрӗслесех тӑраҫҫӗ. Аса илтеретӗп, республикӑра кӑҫал наци проекчӗпе килӗшӳллӗн 55 лаптӑка юсаса ҫӗнетмелле. Хальлӗхе ҫурринче ӗҫе вӗҫленӗ. ОНФ эксперчӗсем унта мӗнле ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ тата вӗсен асӑрхаттарӑвне ҫул тӑвакансем епле йышӑнаҫҫӗ? Ирина Николаева тӗплӗнрех. Виҫӗ уйӑхра строительсен 12 ҫухрӑм ытла ҫул тӗпрен ҫӗнетмелле. Республика пӗлтерӗшлӗ Шӑхасан-Нурӑс трассӑна ҫак кӗске хушӑра юсаса йӗркене кӗртмелле. Канашпа Вӑрнар районӗсене пӗрлештерекен ҫул пӗлтӗр ҫуркунне юрӑхсӑра тухнӑ. Ҫӗр айӗнчи шыв таппипе тата пысӑк тиевлӗ транспорт йышлӑ ҫӳренипе асфальт ишӗлнӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, машинсем федераци трассипе каяс вырӑнне ҫула кӗскетсе кунтан ҫӳрени ҫакӑн пек лару-тӑру патне илсе ҫитернӗ. Шӑхасан Нурӑс ҫула уйӑх ҫурӑ каялла тӗпрен юсама пуҫланӑ. Ӗҫе тӑвакансене виҫҫӗмӗш хутӗнче ҫеҫ ҫирӗплетнӗ. 323 миллион ҫурӑ тенкӗлӗх килӗшӗве Хусанти компанипе алӑ пуснӑ. Строительсем халӗ лаптӑкӑн ытларах пайӗнче кивӗ асфальт сийне сирнӗ, никӗсне хывма пикеннӗ. Ҫул тӑршшӗпе тата ялсене пӑрӑнса кайнӑ тӗлте шыв юхса каймалли 17 пӑрӑх вырнаҫтармалла. Ҫумӑрлӑ кунсенче рабочисем шӑпах пӑрӑхсене хурассипе ӗҫлеҫҫӗ тата стройматериалсем турттарса хатӗрлеҫҫӗ. Асфальта вара ҫанталӑк сивве кайсан тин хума пуҫлани куҫкӗрет, палӑртаҫҫӗ халӑх фрончӗн хастарӗсем. Патшалӑх контракчӗпе килӗшӳллӗн объекта чӳк уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗ тӗлне юсаса пӗтермелле. Тӗп ӗҫсем сивӗ вӑхӑтра, ҫумӑрлӑ вӑхӑтра иртсе пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та халь асфальт тума вӑхӑт ҫитсессӗн юр ҫума та пуҫлать. Сивӗ вӑхӑтра асфальт хуни вӑл ҫул пахалӑхне чакарма пултарать. Шӑхасан Нурӑс ҫулпа халӗ пысӑк тиевлӗ транспорта ҫеҫ мар, мӗнпур машина ҫӳреме чарнӑ. Красноармейски районӗнчи тӑватӑ ҫухрӑм Хӑрушсӑрлӑх тата паха автомобиль ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре чӑн малтан хута янӑ объект. Юсава пӗлтӗр ҫу уйӑхӗнче пуҫӑнса кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче вӗҫленӗ. Ӑна ҫитменлӗхсене шута илмесӗр ӗҫе кӗртнине калаҫҫӗ ОНФ хастарӗсем. Ҫул ҫинчи кӳлленчӗксем, сӑмахран, шыв каймалли ыйтӑва татса паманнине палӑртаҫҫӗ. Ҫанталӑк хӗл енне кайнӑ май пӑрланма пултаракан вырӑнсем водительсемшӗн уйрӑмах хӑрушӑ. Хӑш-пӗр вырӑнта ҫул хӗрри хӑй ҫулӗнчен ҫӳлерех, ҫавӑнпа та ҫумӑр шывӗ ҫул ҫинче пухӑнса тӑрать. Ҫав вӑл хӑрушлӑ темелле, мӗншӗн тесен водительсен автомобиль ураписем шуҫса кайма пултараҫҫӗ. Тепӗр темиҫе кунтан ҫул-йӗр тӑвакансем ҫак видеона ярса пачӗҫ. Шыв кӳлленчӗкӗсем асфальт ҫинче текех ан пухӑнччӑр тесе ҫул хӗррине якатса тирпейленӗ. Аччапа Ҫӗрпел республика ҫулӑн лаптӑкӗпе тӑтӑшах ҫӳрекенсем те юсав пуҫланасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтнӗ. Ҫав шутра шкул автобусӗсен те кунсерен шӑтӑк-путӑкран пӑрӑнса ҫӳреме тивнӗ. Ял ҫыннисем каланӑ тӑрӑх, асфальт сахалтан та 15 ҫул каяллах ҫийӗнсе пӗтнӗ. 2018-мӗшӗнче кунта тахҫанах кӗтнӗ самант ҫитнӗ, ҫула юсама пуҫланӑ. Проектпа килӗшӳллӗн сакӑр ҫухрӑма тӗпрен ҫӗнетмелле. Укҫа-тенкӗ уйӑрса панине шута илсе строительсем ҫак тапхӑрта ҫулӑн пӗрре виҫҫӗмӗш пайне юсанӑ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем ял-йыш ыйтнипе юлнӑ лаптӑксене вӑхӑтлӑх та пулин май килнӗ таран саплама сӗннӗ. Халь тунӑ виҫӗ ҫухрӑм Янгорчино енчен, икӗ ҫухрӑм та ҫиччӗр Санарпуҫ енчен. Ҫичӗ метр сарлакӑш таран сарса тухатпӑр сейчас. Ял пуҫӗнче ҫӳреме кансӗр пирки ку енчен туса парасшӑн. Юлнӑ кӗрхи кунсемпе усӑ курса строительсем ҫитес ҫул тума палӑртнӑ ӗҫе пуҫланӑ. Патшалӑх контракчӗпе килӗшӳллӗн кунти юсава 2020-мӗшӗнчи авӑн уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Никита Углев.